gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim. Merhaba arkadaşlar. Uçan balonumuzda bugün Bedirhan Ormancı var. Bedirhan 6 yaşında ve ata binmeyi biliyor. Hoş geldin Bedirhan. En sevdiğin hayvan hangisi? En sevdiğim hayvan tavşan. Başka hayvan biliyor musun peki? Zebra. Zebralar ne yiyor söyler misin bize? Ot. Nerede yaşıyorlar? Hayvanat bahçesinde. Sen hiç hayvanat bahçesine gittin mi Bedirhan? Nereden biliyorsun zebranın hayvanat bahçesinde yaşadığını? Hikayelerde duyuyorum. Bize biraz da atlardan söz eder misin? Sen hiç at gördün mü? Gördüm. Nerede gördün? Çimenlikte. At orada ne yapıyordu? Üstündeydim ama. Nasıl yani? Üstündeydim. Sen ata bindin mi? Peki çocuklar kahvaltıda ne yemeli bize söyler misin? Reçel, pekmez, peynir, çorba, makarna. Bunları yemezlerse ne olur ki? Büyüyemezler. Akşamları çocuklar neden erken yatmalı Bedirhan? Erken yatıp erken kalkmalı. Neden? Çünkü çabuk büyümeleri için de akşamları süt içmeleri için. Çok güzel. Aferin sana. Neden süt içmemiz gerekiyor? Sağlık verir, bir de büyüyoruz. Süt içmeyen çocuklara ne olur? Küçük kalır. Peki. Hani ejderhalar var ya, nerede yaşıyor biliyor musun? Ormanda. Çok güzel. Onların aileleri nerede? Ejderhalar ormanda yaşarsa aileleri de ormanda yaşar. Sonra bu ejderhalar masallara nasıl geliyor? Böyle fotoğrafları çekiyorlar. Böyle yazıyorlar. Masallar geliyor. Ejderhalar ne yiyorlar peki? Ejderhalar et de yiyor. 2 tane önünde boynuzu var. Çok güzelmiş. Acaba uçabiliyorlar mı? Hayır. Renklerini biliyor musun? Siyah. Sence ejderhalar iyiler mi kötüler mi? Kötü. Nereden biliyorsun kötü olduklarını? Ben bir keresinde onun masalını okudum çünkü. Masalda ne yazıyor ki? Onun kötü olduğunu yazılmıştı. İyi kalpli ejderha olamaz mı yani? İyi kalpli olamaz. Neden? İyi kalpli bir ejderha olsa ne olur? İyi kalpli ejderha olursa hayvanlara zarar vermez. Hayvanlara bir de yapar. Bir de tek başına otlar. Yavrularına ot götürür. Çok teşekkür ederiz Bedirhan. Hoşça kal. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun